Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom mloog tsoom saib sawv daws txhua tus. Nyob rau hnub no kuv rov qab npaj tau ib txoj qub dab neeg yuav rov qab coj los tham tso rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog tsim kev lom zem ua ke. Mas kuj yog ib txoj qub dab neeg uas ntev ntev thiab qub qub los lawm, kuj yog hnov tej niam tej txiv lawv muab tham ua ntu zus los. Tej zaum muaj nej ib txhia los kuj tau hnov lawm, ho ib nrab los kuj tseem tsis tau hnov. Yog li no, hnub no kuv thiaj li yuav muab coj los tham tso rau saum huab saum cua rau peb sawv daws tau mloog tsim kev lom zem ua ke. Kuv thiaj li yuav muab txoj no rau lub npe hu hais tias Tub Ntsuag thiab Niam Nkauj Hav Zoov no na. Ces lub sij hawm tom ntej no, txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm, thov coj caw yaum cov niam cov txiv tsoom mloog tsoom saib sawv daws los nrog kuv koom mloog thaum pib kom mus txog thaum xaus, seb nyob rau txoj no ho yuav muab tham tau lom zem zoo mloog li cas. Ces kuv muab pib xws li tom ntej no. Ces raws li tej niam tej txiv lawv muab tham ua ntu zus los mas lawv txawm hais tias nyob rau puag thaum ub ntawd txawm muaj ib lub zos Hmoob no na. Nyob rau lub zos Hmoob hauv txawm muaj ib tug tub ntsuag mas niam thiab txiv twb tuag tso nws tseg puag thaum nws muaj 3 lub xyoos ntawd lawm. Ces tus tub ntsuag ntawd nws los yeej tsis muaj ib tug kwv ib tug tij, ib tug niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm, ib tug nkauj ib tug muam li. Nws yeej yog ib tug tub ntsuag twm zeej xwb ces nws niam thiab nws txiv tuag tag lawm, ces nws thiaj ua ntsuag puag thaum me me ntawd. Ces txom txom nyem tas zog li lub, tsis paub yuav mus khwv noj mus nrhiav noj li cas thiaj li yuav tau noj tau hnav xws li lub zej lub zos. Tub ntsuag ces txom txom nyem, hnav ib ce niag khaub ncaws mas khaub khaub hlab twb ntuag tag rau puag saum tej niag pob tais, ho tej niag tsho ces tib ce niag khaub khaub hlab ho tsw tsw ntxhiab. Tub ntsuag los tib tug niag uas plaub hau ces ntev ntev tas zog, tsw tsw qaub tsw tsw ntxhiab tas zog. Ces yeej nyob ces ua li cov laus pheej hais, tsis yog tub ntsuag ces twb tsis muaj nqis npaum li ib tug tsiaj ib tug txhuv no na. Txawm niaj hnub tuaj mus thov neeg zej zog li mov noj tu siab zoo los lawv kuj muab pluag puav rau tub ntsuag noj. Ho cov cuaj khaum cov siab phem ces lawv yeej tsis muab no. Tuaj txog thaum twg ces lawv yeej kaw qhov rooj thiab yeej nrhiav qws nrhiav pas los ntaus zoo li tej niag aub tej niag npua xwb. Ces tub ntsuag lub neej ces yeej nyob zoo li ntawd ua ntu zus los mus, tsis muaj leej twg cob tsis muaj leej twg qhia ces tsis paub mus ua noj lauj. Niaj hnub tho khawv rau lub zej lub zos, ncig qab zej rau qaum zos xwb. Ua ua ntawd los tau ib niag ntu, thaum tub ntsuag twb muaj 8 lub xyoo ntawd lawm no. Ces txawm muaj ib zaug lub tub ntsuag tshaib tshaib plab tas zog li. Ces tub ntsuag thiaj li txawm tuaj mus thov thov mov txog rau ntawm ib tug yawg, mas nyob rau tus yawg no mas yuav muaj thaj tsam li ntawm 40 lub xyoo lawm no. Ces tub ntsuag tuaj txog, tub ntsuag txawm hais rau tus yawg ntawd tias, Ob, tus txiv hlob, koj puas muaj mov noj? Yog koj muaj mov noj thiab ces thov koj ib qho mov rau kuv noj lauj. Ob hnub no kuv tshaib tshaib plab tas zog li, tsis pom qab mus nrhiav noj qhov twg. Mus txog rau qhov twg los lawv nrhiav pas nrhiav qws muab kuv ntaus xwb, kuv tsis tau mov noj, ces kuv tshaib tshaib plab tas zog li. Yog koj kam thiab no ces koj muab ib qho mov rau kuv noj tag kom kuv tsau plab, es koj muaj hauj lwm dab tsi koj xav txib kuv ua, ces koj txib kuv mam ua hauj lwm rau koj. Tus txiv hlob ntawd los kuj yog ib tug neeg siab dawb siab zoo thiab, nws txawm hais rau tub ntsuag tias, Ab, ua li ntawd los mas tub ntsuag, yog hais tias koj tshaib tshaib plab tsis muaj mov noj lawm no ces kuv mam muab ib qho rau koj noj tag, ces koj pab mus txiav ib khib taws rau puag tim hav zoov es coj los rau kuv tau rauv xwb. Niag txiv hlob ntawd txawm daus tau ib tais mov tuaj rau tub ntsuag noj tag, ces niag txiv hlob thiaj li txawm nrhiav tau ib rab khib thiab muab tau ib rab taus thiab ib rab niag txuas rau tub ntsuag, tub ntsuag txawm nqa thiab taug kev tuaj mus rau pem tim hav zoov lawm. Tub ntsuag txawm tuaj mus txiav txiav taws nruj nrawg phov hav zoov hav tsuag tiv tau ib niag tsam ces tub ntsuag txawm txiav tau ib khib taws. Tub ntsuag thiaj li txawm ev khib niag taws ntawd rov qab los txog rau puag tim niag txiv hlob tsev, ces txawm muab khib niag taws ntawd coj los txo cia rau ntawm niag txiv hlob lub niag tsev taws. Ces niag txiv hlob ntawd txawm hais rau tub ntsuag tias, Ab, me tub ntsuag, koj los txom txom nyem tag zog li thiab, ib txwm koj tsis muaj niam tsis muaj txiv qhuab qhia koj ua noj, koj niaj hnub tuaj mus thov neeg zej zog noj li ko xwb. Ces kuv muab rab khib thiab rab niag taus rab niag liag ko rau koj es, txij no tod koj coj rab taus thiab rab khib ko coj mus txiav taws rau pem tim hav zoov tid. Koj ev coj los rau ntawm zos no, coj los muag rau cov Hmoob nyob rau hauv zej hauv zos no, kom lawv muab me ntsis mov me ntsis txhuv rau koj coj los ua noj, koj thiaj li tsis tshaib tshaib plab. Ces tub ntsuag txawm hais rau tus txiv hlob ntawd tias, Ob, yog li ntawd ces ua koj tsaug los txiv hlob. Ib txwm kuv yeej tsis muaj niam tsis muaj txiv qhuab qhia, kuv yeej tsis muaj yam dab tsi li. Ces koj lub siab dawb siab zoo, koj tseem muab rab taus thiab rab niag khib rab niag txuas no rau kuv, ces kuv mam ua li koj hais lauj. Tub ntsuag thiaj li txawm nqa tus txiv hlob ntawd rab taus thiab rab niag khib rab niag txuas coj los rau nram tub ntsuag tsev. Ces tub ntsuag txawm tuaj mus txiav taws rau pem tim ib lub niag hav zoov, niaj hnub tuaj mus txiav mas phom mas nrov nrib nrib nrab nrawj ua rau hav zoov ces yeej nrov nqaj to xwb no na. Ces tub ntsuag niaj zaus tuaj mus txiav taws coj los rau tom zej tom zos, coj los mus ncig zej ncig zos, coj los noog seb lawv puas yuav taws, lawv tsis muab taws rauv no ces tub ntsuag muab tub ntsuag khib taws ntawd coj los pauv lawv mov noj. Tub ntsuag txawm ua li ntawd los tau ib niag ntu, ces tub ntsuag thiaj li txawm tau mov noj. Ces tub ntsuag tsis pom qab ua dab tsi lauj, tub ntsuag txoj kev nrhiav noj nrhiav haus ces yeej kawg rau uas qhov niag mus txiav taws coj los pauv Hmoob mov noj ntawd lawm xwb. Ces muaj ib hnub tub ntsuag rov qab ev nws rab khib thiab rab taus nqa rab txuas rov qab tuaj mus rau pem tim lub hav zoov uas tub ntsuag niaj zaus tuaj mus txiav taws. Tuaj mus txiav txiav taws ces thaum ntawd tsis muaj taws lawm lauj, cov taws zoo nkauj ces tub ntsuag twb muab txiav ev coj los pauv mov pauv txhuv noj tag lawm. Tshuav ib txhia taws me me dab dab tuag tsis zoo nkauj lawm xwb, tub ntsuag txawm ev coj los ncig ncig rau pem tej qaum zos rau puag tom tej ntug zos los cov Hmoob nyob rau hauv saib saib tub ntsuag cov taws tag ces lawv txawm hais rau tub ntsuag tias, Ab, me tub ntsuag, koj cov taws no me me thiab tsis zoo nkauj lawm ces koj ev coj mus ncig rau lub tsev nram hav nrad, lwm zaus koj txiav tau cov taws kom loj thiab kom zoo nkauj tso es koj mam rov qab ev los rau kuv, kuv mam li pab koj yuav. Lawv txawm tsis yuav, tub ntsuag txawm ev rau lub tsev nram hav los tus nrad hais li tus pem no thiab xwb. Tub ntsuag twb ev mus ncig ncig thoob zej thoob zos tag ces lawv tsis muaj neeg yuav, ces hnub ntawd tub ntsuag tsis tau mov noj lauj, tub ntsuag tshaib tshaib plab tas zog. Tub ntsuag thiaj li txawm ev los txog rau ntawm tus txiv hlob, ces niag txiv hlob txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Ob, me tub ntsuag, ua cas ob peb hnub no twb tsis pom koj rov qab tuaj txog rau ntawm kuv no lawm es koj lam ev ib khib taws los txog rau ntawm ko? Es txij thaum kuv muab rab taus thiab rab niag khib rab niag txuas rau koj coj mus txiav taws ntawd los ces cia li tsis pom koj tuaj li lawm. Es hnub no koj rov qab ev taws txog ntawm ko ces rov qab muab khib niag taws ko tso ntawm kuv ntawm ko es los kuv muab ib qho mov rau koj noj, cas zoo li koj tshaib tshaib plab tas zog li sub. Tub ntsuag thiaj li txawm muab khib niag taws coj los tso nrov poog rau ntawm tus txiv hlob ntawd lub niag tsev taws. Niag txiv hlob thiaj li txawm mus daus kiag tau ib tais mov coj los rau tub ntsuag noj, txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Txij ntua thaum kuv muab rab taus thiab rab khib rau koj coj mus txiav taws coj los pauv mov noj rau hauv zej hauv zos no es koj ho mus txiav li cas? Puas muaj neeg pab yuav koj cov taws thiab lawv pom muab mov rau koj noj? Tub ntsuag txawm hais rau tus txiv hlob ntawd hais tias, Txiv hlob, txij li thaum koj muab koj rab taus thiab koj rab khib rab txuas rau kuv ces kuv yeej niaj hnub mus txiav taws rau puag tim lub hav zoov tid coj los pauv txhuv rau hauv zej hauv zos noj. Tab sis tau ib ntus tom qab no ces cov taws nyob rau tim lub hav zoov tid los tag lawm, taws tsis zoo nkauj, taws dab dab tuag lawm, ces kuv coj los pauv mov pauv txhuv rau hauv zej hauv zos no noj los lawv tsis kam yuav lawm. Lawv hais tias taws me me thiab taws dab dab tuag lawm ces lawv tsis kam yuav. Tus txiv hlob txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Me tub ntsuag, yog taws xwb ces kuv pom ib lub hav zoov nyob rau pog pem peb qaum zos pem mas ub taws mas ntau tas zog li, ntshe koj tsis muaj zog mus txiav mus ev los xwb. Thiab tsis tas li ntawd lam tham rau koj, qhia rau koj los xyov koj puas kam mus txiav taws pog pem lub hav zoov pem. Mas tej niam tej txiv lawv tham ua ntu zus los mas nyob rau pem lub hav zoov pem mas tsis paub xyov yog muaj dab tsi nyob rau hauv, xyov yog muaj tim tswv kav lub hav zoov hauv los xyov yog dab txeeg dab qus dab hav zoov kav lub hav zoov ntawd. Mas yeej tsis muaj leej twg yuav kam mus phov mus txiav taws txiav xyoob txiav ntoo nyob rau pem lub hav zoov pem li. Thiab nyob rau pem mas tsiaj qus coob coob tas zog, mas thaum ub hnov tej niam tej txiv hais tias muaj ib tug tub nws tau mus plob mus tua nas tua noog rau pem lub hav zoov pem, mas nws tau mus ntsib tej xwm txheej mas txawv txawv tas zog li. Ces lam tham li no rau koj xwb, yog koj ib leeg xwb koj tsis tau luag los koj txhob mus, lam mus nrhiav rau puag tim Hmoob tej ntug teb puag tim tej kaum dej kaum hav tid tsis tau los kav liam kuv chawj nrhiav tau li cas lam yuav li ntawd xwb. Niag txiv hlob txawm tham tham rau tub ntsuag tag ces tub ntsuag txawm hais rau niag txiv hlob hais tias, Ua tsaug txiv hlob, ces cia kuv mus tsev rau hnub puav seb li cas no los mus txiav no los kuv mam mus, ho tsis mus no los ob xyov puas yuav mus thiab. Tub ntsuag txawm rov qab los tsev lawm. Tub ntsuag twb mus yos yos txiav taws rau puag tim Hmoob tej ntug liaj ntug teb, tej niag kaum dej kaum hav los tsis muaj taws lawm lauj. Ua rau ob peb hnub ntawd tub ntsuag tshaib tshaib plab tsis tau mov noj. Tub ntsuag txawm xav xav hais tias, Ub, txom nyem tag npaum li no ces ntshe kawg yuav mus txiav taws rau pog pem lub niag hav zoov uas txiv hlob hais ntawd xwb. Yog tsis mus ces ntshe tsis tau taws coj los pauv mov pauv txhuv noj. Ces kawg ua ib siab nias siab tawv qhawv mus txiav, txom nyem dhau lawm ces mus txawm raug dab raug tsov tom tuag lawm los kav liam lauj. Yog mus dab tsov ho tsis tom no ces ho tau mov noj. Tag kis no tshais tag xwb tub ntsuag thiaj li ev kiag nws rab khib nqa kiag rab niag taus thiab nqa kiag rab niag maum txuas tuaj tuaj mus ib hnub txog rau pog pem lub niag hav zoov uas txiv hlob hais pem. Ob, mus txog rau pog pem lub niag hav zoov pem yeej txias zias li niag txiv hlob hais xwb, yeej tsis muaj ib tug hneev taw tuaj mus txog rau hauv lub hav zoov hauv li. Ho me nas me noog ces quaj zom zaws, dhia zom zaws rau puag saum tej ntsis ntoo xwb no. Ho zoo li lub hav zoov ntawd mas yeej txias txias tas zog, ntoo loj loj tas zog, mas tej niag ceg khaub qhuav tej niag taws zoo rauv mas yeej ntau ntau poob ua pawg ua lug rau hauv lub hav zoov hauv. Ho tej niag tsiaj qus mas nyob nyob tas zog, pom tej hneev npua teb hneev kauv mas yeej log laig rau lub hav zoov hauv xwb. Ho yeej tshom tshom rau ntawm tej niag kwj ha, tej niag qho uas noo zog tej ces npua teb tej yeej tshom tshom tas zog. Mas lub hav zoov ntawd mas yeej tsis muaj leej twg kam tuaj mus phov mus txiav taws, tuaj mus tua nas tua noog nyob rau hauv no na. Mas thaum ub ntawd tas li tus txiv hlob tau tham mas muaj tej yam txawv txawv li ntawd, ces cov neeg nyob rau nram tub ntsuag lawv lub zos txawm tsis tau luag tuaj mus nkag tuaj mus kov nyob rau lub hav zoov hauv. Tub ntsuag tuaj txog ces taws no ntau tas zog ces tub ntsuag txawm zoo siab hlo, txawm xav twj ywm tias, Ob, zaum no ces es cov taws no coj mus pauv mov pauv txhuv rau nram zos noj ces ntshe yuav tsis tshaib plab lawm ntag no. Tub ntsuag txawm tuaj mus txiav taws, tuaj mus phov rau lub hav zoov hauv ces txawm txiav taws txawm nrov nrawm nrawm li ntawd ntag. Tub ntsuag txawm rau siab ntso txiav taws tsis nco qab ntshai dab tsi thiab. Tub ntsuag txawm txiav txiav taws ib niaj hnub ntawd txawm txiav tau ib pawg taws mas ntau ntau tas zog ntxim li muab noj rau rab khib ev mas tej zaum yuav tau li tsib rau khib ntawd lawm. Tub ntsuag thiaj li muab noj kiag tau ib niag khib hnyav hnyav tas zog. Tub ntsuag txawm muab khib niag taws ntawd ev kiag rov qab los rau nram zos lawm. Hnub ntawd tub ntsuag ev khib taws ntawd coj los pauv txhuv rau hauv zej hauv zos, ces lawv kuj rov qab yuav tub ntsuag cov taws lawm. Ces lawv txawm hais rau tub ntsuag tias, Ob, tub ntsuag, ua cas hnub no koj mus txiav taws rau qhov twg koj txiav tau cov zoo nkauj luaj li? Seb puas tseem tshuav lawm no ces koj rov qab ev coj los rau peb. Peb taws los tag lawm thiab tseem xav yuav ntau, koj ev coj los rau peb, peb mam li muab mov muab txhuv rau koj noj. Tub ntsuag txawm tias, Ua li ntawd los mas, taws los tseem tshuav ntau thiab ces kuv mam mus ev los rau nej. Hnub tom qab kiag tub ntsuag thiaj li rov qab tuaj mus ev kiag tub ntsuag cov taws uas thawj hnub tub ntsuag tuaj mus txiav ntawd, es tsuag tsuag tau ib niag hnub ntawd ces txawm tag lawm. Lawv los kuj muab tau me ntsis mov me ntsis txhuv coj los rau tub ntsuag coj los noj. Ces tub ntsuag cov mov cov txhuv ntawd kuj kav tub ntsuag noj li ob hnub peb hnub ntawd lawm. Tub ntsuag thiaj li rov qab tuaj mus txiav taws rau pem lub hav zoov pem dua no na. Pem mas muaj taws tas zog. Tub ntsuag rov qab tuaj mus txiav txiav tau ib niag hnub ntawd rov qab tau ib niag pawg thiab. Tub ntsuag txawm rov qab muab ib niag khib taws coj los nog tau ib niag khib txawm rov qab muab ev los lawm. Hnub ntawd tub ntsuag muab ev los txog nram zos no ces sab sab ces tub ntsuag txawm muab khib niag taws ntawd coj los mus pauv mov pauv txhuv noj tag. Ces hnub ntawd tub ntsuag txawm tsis rov qab mus lawm, hais tias, Ub, sab sab li ces so tso cia lawm tag kis mam rov qab mus ev cov taws pem rov qab los rau nram zos no. Tag kis tub ntsuag noj tshais tag xwb tub ntsuag rov qab ev kiag nws rab khib. Thib no tub ntsuag tuaj mus ces tub ntsuag tuaj mus ev lawm xwb, tub ntsuag ho tsis uas nqa rab niag taus thiab rab niag txuas ntawd tuaj mus txiav lawm. Tuaj mus txog rau pog pem koog niag hav zoov pem qhov tub ntsuag txiav tau ib niag pawg taws pem, ub, ua cas tub ntsuag pawg taws ces pawv tag lawm, zoo li muaj leej twg tuaj muab ev tag lawm no na. Tub ntsuag txawm yos yos tsis pom nyob rau qhov twg tiag lawm. Ntshe tej zaum neeg muab nyiag tag lawm los ua cas. Nag hmo tub ntsuag twb txiav tau pov pawg lug ib niag pawg rau ntawd, thaj tsam li yuav muaj rau xya khib ntawd thiab. Ub, ua rau tub ntsuag tsis pom qab ua li cas lauj. Yos yos ib puag ncig ntawd tag ces yeej tsis pom muaj lw li thiab no. Yeej tsis pom hneev taw tsis pom lw hais tias lawv yuav tuaj ev cov taws ntawd. Ntxim yog muaj neeg tuaj ev cov taws mas yuav pom lw, lawv tuaj ev cov taws ua tej niag nplooj ntawd mas yuav tuag tag thiab qaug tag, thiab lawv ev cov niag taws ntawd los yeej pom hais tias muaj neeg tuaj mus yeej pom txoj lw no na. Tub ntsuag thiaj li yos yos tag tsis pom, hnub ntawd tub ntsuag txawm tsis tau taws ev coj los rau nram zos nram no lauj. Tub ntsuag txawm zaum tib pob quaj quaj hu hu tub ntsuag niam tub ntsuag txiv, Ob, niam thiab txiv lauj, ua li cas leej twg lub siab yuav phem thiab yuav lim hiam tag npaum li, es kuv twb txom txom nyem tas zog li, es thiaj li tuaj mus txiav taws rau pog pem tej hav zoov hav tsuag li no, coj mus pauv txhuv pauv mov rau puag nram zej puag nram zos noj xwb, ua cas leej twg lub siab yuav phem yuav lim hiam tag npaum li. Txawm muab kuv cov taws nyiag tag lawm, ntshe hnub no ces tsis tau mov tsis tau txhuv coj mus noj lauj. Tub ntsuag txawm quaj quaj hu hu tub ntsuag niam tub ntsuag txiv li ntawd no na. Ces tub ntsuag tsis tau taws ev los rau nram zos lauj. Hnub ntawd tub ntsuag thiaj li mus yos tau ib yav niag cav qhuav, txawm muab yav niag cav ntawd kwv thiab ev rab niag khib qhuav rov qab los txog rau nram zos nrad. Hnub ntawd tub ntsuag txawm txiav tsis tau thiab ev tsis tau taws los muag rau nram zos nrad, tub ntsuag txawm rov qab los tsev lawm xwb. Tag kis sawv ntxov tub ntsuag thiaj li cuab tib ntxo tuaj mus, rov qab tuaj mus txiav taws no na. Tub ntsuag txawm rov qab tuaj mus txiav taws, hnov lub hav zoov ntawd ces yeej hnov khob taws nrov nrib nrib nrawb nrawb puv thoob plaws lub niag hav zoov ntawd. Tub ntsuag txiav txiav taws hnub ntawd ib hnub rov qab tau ib pawg taws no, ces tub ntsuag txawm rov qab muab ib niag khib nog tau ib khib ntawd rov qab muab ev los rau puag nram zos no. Ces tub ntsuag muab tub ntsuag khib niag taws ntawd pauv mov thiab pauv txhuv tag, tub ntsuag txawm rov qab los nyob rau nram tsev lawm. Txawm xav hais tias tag kis sawv ntxov noj tshais tag mam rov qab cuab tib ntxo mus ev cov niag taws nyob rau pem hav zoov pem. Tag kis sawv ntxov noj tshais tag, tub ntsuag rov qab cuab tib ntxo ev kiag nws rab khib, rov qab tuaj mus rau puag pem lub niag hav zoov pem, tuaj mus txog rau pem, nkag kiag mus rau tom hav zoov, txog ntua rau ntawm qhov tub ntsuag txiav tau ib niag pawg taws ntawd no. Ua li cas tub ntsuag cov taws es pawv tag lawm thiab zoo li muaj leej twg rov qab tuaj muab ev muab nyiag tag lawm no na. Tub ntsuag txawm yos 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 ib ncig ntawd los yeej tsis pom li, yeej tsis muaj ib txoj lw yuav tuaj ev cov taws ntawd, ho zoo li yeej ntsiag to tsis muaj neeg tuaj txog li no thiab. Tub ntsuag yos yos kawg kev lawm, tub ntsuag tsis pom qab ua li cas, tub ntsuag thiaj li rov qab kwv tau ib yav niag ceg ntoo qhuav. Txawm rov qab los tes dawb tes do kwv ib yav niag ceg ntoo qhuav tsis tau taws ev los lauj. Los txog rau nram niag txiv hlob tsev ces txawm los hu hu niag txiv hlob. Tub ntsuag thiaj li muab yav niag taws tso rau ntawm niag txiv hlob tog tsev ces txawm hais rau niag txiv hlob hais tias, Ob, txiv hlob, ua li cas ob hnub no kuv mus txiav taws rau pem lub hav zoov pem, kuv twb txiav tau ib niag pawg taws ntxim muab ev los mas yuav tau tsib rau niag khib ntawd ntag. Tab sis kuv txiav tau ces kuv txawm ev ib niag khib los ua ntej coj los pauv mov pauv txhuv noj lawm. Ces cia cov ces tseem xav hais tias tag kis kaj ntug tso es mam mus ev dua. Ua cas kuv los tsev ib hmo no mus txog tag kis xwb kuv cov taws pem cia li pawv tag cuag nkaus li muaj tub sab tuaj muab nyiag tag cia li tsis pom ib yav li lawm. Kuv twb yos thoob plaws ib niag ncig ntawd tab sis mas ua li cas yeej tsis pom ib txog lw tias yuav muaj neeg tuaj mus ev ntxim li muaj neeg tuaj mus nyiag mas lawv yuav tuaj ev yuav pom nroj qaug yuav pom lw tho tog lawm. Tub ntsuag txawm hais li ntawd rau niag txiv hlob no, niag txiv hlob txawm hais rau tub ntsuag tias, Ab me tub, koj tsis lam mus yos hauv peb lub zej lub zos no seb ho puas muaj leej twg mus ev los. Yog koj cov taws koj txiav rau pem mas yog koj mus ncig rau peb lub zej lub zos no mas muaj neeg ev los mas koj yeej pom koj cov taws ntawd ntxim koj yuav paub na. Txawm hais li no rau tub ntsuag, tub ntsuag thiaj li rov qab los rau nram tsev lawm. Txawm mus ncig lub niag zos, ncig lub dhau lub tag los ub, tub ntsuag cov niag taws ntawd ces yeej tsis pom ntag lauj. Lawv txawm hais yam zais rau tub ntsuag hais tias, Ob, me tub ntsuag, ua cas ob peb hnub no es tsis pom koj ev taws los rau peb lawm? Es peb taws los tag lawm thiab tsis pom qab mus txiav taws rau qhov twg lawm. Koj txiav tau taws no ces ev los rau kuv, kuv mam li muab mov muab txhuv coj los pauv koj cov taws. Tub ntsuag txawm hais rau lawv hais tias, Ob, yog hais txog taws xwb no ces kuv los kuj txiav tau me ntsis thiab. Yog nej xav tau no los kuv mam mus ev los rau nej. Tub ntsuag txawm teb li ntawd rau lawv xwb no. Tub ntsuag twb mus ncig ncig thoob plaws lawv lub niag zos ntawd los tub ntsuag cov taws ces yeej tsis pom lawv ev coj los rauv nyob rau nram zos li. Ces hnub thib peb ntawd xwb tub ntsuag rov qab nqa kiag tub ntsuag rab taus thiab rab niag txuas rov qab tuaj mus txiav taws ib hnub nrov nrub nrawb rau pog pem lub niag hav zoov pem. Hnub ntawd tub ntsuag txiav tau ib hnub ntawd ces txawm rov qab tau ib niag pawg taws no na. Tub ntsuag thiaj li txawm xav kiag tias, Ab, tus tub sab nej zaum tuaj nyiag kuv cov taws ntawd yog leej twg ne? Cia zaum no kuv sim txhob mus tsev, cia kuv sim zov soj tus tub sab uas tuaj muab kuv cov taws ntawd nyiag tag tej zaum yuav tuaj nyiag rau yav hmo ntuj lawm. Ces cia hmo no ua ib siab ua siab tawv qhawv tsis txhob mus rau nram zos, pw rau pem hav zoov no ntag. pw zov nte kom tau tus tub sab ntawd seb yog leej twg ua li cas. Khwv tag npaum li no es twb txom txom nyem tsis muaj mov noj thiaj li tuaj txiav taws rau pog pem tej hav zoov no kam kam tsheej niaj hnub li no. Es leej twg ua cas yuav siab phem tag npaum, xav tau taws tsis mus txiav yuav kav xyeem tuaj mus nyiag cov uas yus txiav tau no li. Ces tub ntsuag nws txawm nthos nkaus rab niag khib coj los ev kiag rau nraum daj qaum, thiab khaws kiag rab niag taus, rab niag txuas hauv av los ces txawm sawv tsees ntag lauj, txawm hais kiag ib neeg suab tias, Ab, ua cas tag kis no yuav mus maj tag npaum li, tseem tsis nco qab ntim su tuaj mus noj lawm thiab, ua cas sim no tshaib plab dhau lawm ces ntshe hnub no ntshe yuav ev tsis tau taws mus rau puag nram zos lauj. Ces lwm tag kis xwb mam rov qab tuaj mus ev dua. Tub ntsuag thiaj li txawm los tsuag tsuag ob peb ruam kab hais tias li 10 tawm daj rau nram hav nram no. Tub ntsuag thiaj li muab kiag nws rab khib thiab rab niag taus rab niag txuas ua ntia tseg rau ntawd, tub ntsuag txawm lug kiag ib sab nce toj qees rov qab mus rau pem pawg niag taws. Ces ho muaj ib tsob niag ntoo nyob deb li 5 dag rau ntawm cov niag taws ntawd thiab, ces tub ntsuag thiaj li txawm mus pheeb kiag rau ntawm tsob niag ntoo loj loj tas zog ntawd. Tub ntsuag txawm mus zaum zaum nyob ntsiag to, xam rau pem tej tom tej seb puas hnov leej twg tuaj, puas pom lawv tuaj ev tub ntsuag cov taws ntawd no. Tub ntsuag nyob nyob ua cas hav zoov ces ntsiag to xwb, tub ntsuag txawm tsaug zog lawm no. Ces thaum ntawd lub hnub twb qaij nroos rau puag tim ub ces twb tav tau lub niag caij uas neeg mus teb los zom zaws lawm. Ces tub ntsuag txawm tsaug tsaug zog tas zog. Thaum ntawd ces tej niag nas tej ces twb tuaj mus noj txiv qaum zom zaws rau saum ntoo lawm no. Ces tub ntsuag mam tsim dheev los ua li cas txawm hnov muaj peb plaub lub suab poj niam sib tham lus zom zaws pem los no. Tub ntsuag thiaj li mam ua zoo ntsia ua li cas txawm pom muaj peb tug hluas nkauj no na. Peb tug hluas nkauj hnav ib leeg ib ce khaub ncaws Hmoob, lawv kuj ev ib leeg ib lub kawm rau nraum daj qaum thiab nyob rau lawv lub kawm txawm pom muaj zoo li ib leeg ib rab txuas nyob rau hauv lub niag kawm hauv thiab. Ces muaj ob tug mas qis zog ho tsis tshua zoo nkauj, muaj ib tug mas siab zog mas zoo zoo nkauj tas zog, lawv txawm sib tham luag zom zaws. Tub ntsuag txawm nyob twj ywm tsis nti ntsia seb peb tug hluas nkauj ntawd lawv yuav tuaj mus dab tsi no na. Lawv txawm los ze zog rau nram tub ntsuag pawg niag taws nram no. Lawv txawm los muab lawv cov niag kawm tso kiag rau hauv av, muab tub ntsuag cov taws uas tub ntsuag twb muab txiav tau ib yam ya zoo zoo es ntawd coj los ntim tsuag tsuag tau peb kawm puv puv thiab tswm tswm ces lawv txawm sib pab muab cov niag kawm ntawd tsaws rau ib tug ev tag ib tug ev tag. Ces lawv txawm muab cov niag kawm ntawd ev rov qab raws txoj niag qub qab uas lawv los pem los rov qab ua rau pem toj pem. Mas tub ntsuag yeej nyob ze ze ntawd ntsia ntsoov peb tug hluas nkauj ntawd mus txog ntua rau pem toj pem. Ces muaj ib tsob niag ntoo loj loj ntxhov ntxhov tas zog nyob rau pem no. Ces lawv txog ntua rau pem tsob niag ntoo pem, lawv txawm khoov kiag rau hauv ko taw ces txawm pom khaws kiag tau ib leeg ib daim nplooj ntsuab hauv no na. Lawv txawm muab peb daim niag nplooj ntawd coj los npuav kiag rau hauv qhov ncauj. Lawv txawm ploj ntais rau pem tsob niag qaum ntoo, ub, ua cas cia li pawv kiag tam sim ntawd yaj ntshis lawm ntag. Tub ntsuag txawm xam npaum li cas los yeej tsis pom tshwm qhov twg lawm no. Thaum no ntsia rau pog tom tej rau pog pem tej los yeej yog hav zoov kaj taws nrig, ho nas noog ces quaj zom zaws ho yeej tsis hnov ua ib lub suab sab nrov qhov twg tuaj li lawm. Ua rau tub ntsuag txawm muaj ib lub siab xav rov qab qees hais tias, ab, nyob rau pog pem tej hav zoov no tsis lam muaj neeg tuaj txog lawm, tam sim no los twb yuav tsaus ntuj lawm. Thiab tus txiv hlob nyob rau pog nram zos, nws twb tau tham rau tub ntsuag hais tias nyob rau pog pem lub hav zoov no yeej tsis lam muaj leej twg yuav tau luag tuaj mus txog rau pog pem no, es peb tug hluas nkauj ntawd yog neeg los yog dab no na. Tub ntsuag txawm muaj tso ntshai tsawv ces tub ntsuag txawm rov qab ua twj ywm, maub maub hav nroj los mus tshwm rau nram tub ntsuag rab khib thiab los nqa rab niag taus rab niag txuas ces tub ntsuag txawm rov qab los rau puag nram zos lawm. Hmo ntawd tub ntsuag txawm los pw xav ib hmos los yeej ua rau tub ntsuag xav tsis thoob li no na. Tag kis sawv ntxov ces tub ntsuag txawm rov qab xav kiag hais tias, cia tag kis tub ntsuag rov qab mus txiav taws, tub ntsuag sim mus soj seb peb tus hluas nkauj ntawd yog neeg los yog dab tuaj qhov twg tuaj tiag tiag no na. Thiab tub ntsuag yuav tsum mus nrog peb tus hluas nkauj ntawd tham seb lawv nyob rau qhov twg, ua cas lawv pheej tuaj muab tub ntsuag cov taws nyiag ev li ntawd no. Tag kis sawv ntxov tsees xwb tub ntsuag txawm ntim su huv si rov qab kwv kiag nws rab taus nqa kiag rab niag liaj rov qab tuaj rau pem lub niag hav zoov pem. Tuaj txog ces nas noog twb tuaj noj txiv zom zaws rau saum ntoo lawm. Tub ntsuag txawm rov qab tuaj mus txiav taws zoo li txhua txhua hnub ua rau hav zoov ces yeej nrov nqaj tos no. Tub ntsuag txawm tuaj txiav txiav taws tau ib niag hnub, hnub qaij nroos lawm, ces rov qab tau ib niag pawg taws lawm. Tub ntsuag thiaj li txawm los muab nws rab khib nog tsuag tsuag tau ib niag khib taws nco lug, rov qab ev kiag nws khib taws thiab nqa kiag rab niag taus rab niag txuas los rau nram hav deb li 10 tawm daj rau nram no lawm. Tub ntsuag txawm muab tso kiag rau ntawd, tub ntsuag thiaj li mam mam maub hav nroj lug puag tom ib sab no tuaj mus rau pog pem tsob niag ntoo uas tub ntsuag pom peb tug hluas nkauj ploj rau pem qaum ntoo lawm no na. Tub ntsuag txawm mus nyob rau tom ib sab ntsia seb ib chim tas lub niag nyam qub pom pom peb tug hluas nkauj ntawd rov qab tawm tuaj mus ev tub ntsuag cov taws lawm no. Ces tub ntsuag txawm mus zaum zaum ncaws ncaws dab ntub tas zog li, tub ntsuag txawm cia li tsaug zog lawm. Ib chim ua cas lub hnub yuav poob ces rov qab hnov tham lus zom zaws. Thaum no ces tub ntsuag mam tsim dheev ces cov hluas nkauj nws twb dhau tub ntsuag ua nram hav zog lawm no, thaum lawv tuaj ces tub ntsuag twb tsis pom. Ces thaum tub ntsuag tsaug tsaug zog ntawd ntshe twb yog cov hluas nkauj tuaj, ces lawv siv lawv tej khawv koob coj los mooj, tsam ho muaj neeg nyob ze rau ntawm lub hav zoov ntawd es lawv ho pom no na. Ces thaum lawv tawm tuaj thiaj li tsis muaj neeg pom lawv, lawv twb dhau ua nrad ces tub ntsuag mam pom ob peb tug hluas nkauj nag hmo ntag. Lawv txawm ev lawv ib leeg ib lub kawm rov qab ncaj qha los rau nram tub ntsuag pawg niag taws. Tub ntsuag thiaj li ntsia kiag rau ntawm qab ntoo qhov uas nag hmo uas lawv los khoov es lawv khaws ib leeg ib daim nplooj ntsuab ntsuab hauv coj los npuav rau ntawm qhov ncauj. Tub ntsuag txawm khaws nkaus ib daim coj los nyem kiag rau ntawm xib teg. Ces tub ntsuag txawm maj mam ua ruam taws ua taws sib sib rov qab maub hav nroj los rau puag tom no lawm, tub ntsuag mam lug los rau puag nram no no. Ces tub ntsuag ntsia cov hluas nkauj ntawd ces yeej rov qab tuaj muab tub ntsuag cov taws nog tsuag tsuag tau ib leeg ib kawg, txawm sib pab tsaws rau ib tug ev tag ces lawv txawm rov qab ev ib leeg ib kawg taws ncaj qha tuaj mus rau pem lub hauv paus ntoo pem lawm no. Ob tuaj mus txog rau puag pem ces yuav luag txog rau ntawm tsob qab ntoo ces tub ntsuag txawm ua txuj hnoos hnoos rov qab tuaj nram ncauj ke nram no tuaj rau ntawm tub ntsuag pawg taws. Ces tub ntsuag txawm hnov dhia tsig tsig tsuag tsuag no na, tej zaum lawv hnov tias tub ntsuag tuaj lawm. Ces ua cas tub ntsuag ntsia ces peb tug hluas nkauj pem ces txawm los txog ntua rau ntawm tsob niag qab ntoo ces txawm los khoov tsuag tsuag. Ces pom kiag ob tug hluas nkauj, nws khaws kiag ob daim nplooj coj los npuav kiag rau ntawm qhov ncauj ces nkawd cia li ploj ntais pem qaum ntoo, ho tshuav tus siab zog ob tug ntawd. Ces nws txawm los yos npaum li cas los yeej tsis pom nws daim nplooj no. Nws thiaj li muab nws kawm taws coj los txo kiag rau ntawd, yos tsuag tsuag rau ntawm ib ncig ntoo ntawd ob tsis pom nws daim nplooj lawm tiag. Ces tam sim ntawd tub ntsuag txawm tuaj txog ntua rau pem nws pawg taws pem no nws txawm, Ob, ua cas kuv pawg taws tseem sis pwv tag lawm, leej twg tseem sis tuaj muab ev tag lawm? Tub ntsuag txawm ua txuj hais li ntawd. Ces tub ntsuag yeej pom tus hluas nkauj pem lawm no, ho tus hluas nkauj pem los nws yeej paub hais tias tub ntsuag tuaj lawm ces nws los ntshai tsis ntshai no na. Nws tseem yos npaum li cas los tsis pom nws daim nplooj ces nws cia li txawm los zaum tib pob quaj quaj tsis pom qab mus qhov twg lawm xwb. Ces tub ntsuag thiaj li txawm mus noog tus hluas nkauj ntawd tias, Ob, tus muam, ua li cas nej nyob rau qhov twg es nej ho tuaj rau ntawm lub hav zoov ntawm no es nej ho tuaj muab kuv cov taws ev li no? Tus hluas nkauj ntawd txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Ob, thov txim thiab tus nus, koj cov taws uas koj niaj hnub tuaj mus txiav uas ploj tag ntawd ces twb yog peb peb viv ncaus tuaj muab ev tag lawm. Ces tub ntsuag txawm hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, Tsis ua cas los mas tus muam, taws xwb ces muaj ntau kuv mam li txiav dua. Tub ntsuag txawm noog ntxiv hais tias, Yog li no es koj ob tug viv ncaus ntawd ua dua twg tag lawm? cia li tsis pom nkawd lawm. Tus hluas nkauj ntawd mam hais rau tub ntsuag hais tias, tus nus, kuv ob tug viv ncaus nkawd twb mus tsev ua ntej lawm, thiab yog kuv los nrhiav tsis pom kuv yam puav pheej, kuv yam puav pheej ploj lawm es kuv thiaj li mus tsis tau rau peb lub zej lub zos lawm xwb. Tub ntsuag txawm hais ntxiv rau tus hluas nkauj hais tias, tus muam, chim no los twb yuav tsaus ntuj lawm, yog koj tsis pom qab mus rau qhov twg, koj tsis xav li cas no los koj nrog kuv mus nyob rau puag nram kuv lub tsev los yeej tsis ua li cas. Niag hluas nkauj ntawd xav xav tag yuav tsaus ntuj tiag tiag li lawm lauj, thaum no ces lub hnub twb yuav poob, lub hnub txawm liab pliv lawm. Ces tus hluas nkauj hav zoov ntawd los yeej tsis pom qab mus qhov twg lawm thiab. Nws thiaj li mam ua ib siab los yuav tub ntsuag los nrog tub ntsuag nyob rau puag nram tub ntsuag lawv lub zos. Ces nws mam los pab tub ntsuag, tub ntsuag nkawd mam mus thov tus txiv hlob ntawd, nws li noob qoob noob nplej, ces nkawd mam mus sib pab luaj teb, mam mus cog nplej. Tau ib lub niag xyoo ntawd ces tau nplej ntau ntau tas zog li thiab. Ces tub ntsuag lub neej thiaj li tsis txom nyem lawm, nkawd txawm los ua ua neej tau ib niag ntu ntawd nkawd kuj los muaj me tub me nyuam. Ces tub ntsuag nkawd lub neej mam pib zoo mam pib sawv los zuj zus xws li tej neeg nyob rau hauv zej hauv zos txij ntua thaum tub ntsuag tau tub ntsuag tus poj niam ntawd los pab tub ntsuag. Ces tub ntsuag lub neej thiaj li dhau kiag qhov txom txom nyem thov khawv noj nruab zej nruab zos thiaj li tsis laib mus txiav taws rau ub rau no rau neeg zej zog lawm. Ces nyob rau txoj no kuj yog muab tham coj los tso tseg li no thiab xwb, kuj yog ib txoj dab neeg qub qub yav ntuj puag thaum ub lawm. Es lam muab coj los tham ua kev lom zem laug hnub laug hmo nyob rau saum huab saum cua no thiab xwb, vam thiab cia siab tias nej tsoom saib tsoom mloog sawv daws nej yuav tsis xav li cas thiab. Thaum kawg no kuj thov ua tsaug rau ib tsoom saib tsoom mloog sawv daws uas nej tseem txhawb txhawb nqa kuv Fes Thoj thaum pib los txog ntua thaum xaus no thiab. Vam thiab cia siab tias thaum nej mloog tag los nej yuav tau txais ib txoj kev lom zem nyob rau txoj no. Es peb mam li los sib ntsib nyob rau txoj kuv yuav tso los tom ntej no. Es mam li nyob zoo nej, ua tsaug ntau.